السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. خوفا من أن تكون محاكمة الكاتب بوعلام صنصال المعتقل في الجزائر حاليا بتهمة تعريض أمن الدولة للخطر عاجلا، لا يستبعد الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون تصعيد الأمر ورفعه إلى المنظمات الدولية، منددا بالهجمات المتعددة على حقوق الدفاع ومنعهم من دخول الجزائر. جاء ذلك بعدما رفض القضاء الجزائري بالأمس طلب إطلاق سراح الكاتب بوعلام صنصال الموقوف حاليا في الجزائر بتهمة تعريض الدولة للخطر. وأشار المحامي الفرنسي فرانسوا زيمراي خلال ندوة صحفية بمقر دار نشر غليمار في باريس بأن الجزائر قررت منعه من الوصول إلى قاعة المحاكمة، وأنه سيمنح نفسه بضعة أيام قبل التوجه إلى الأمم المتحدة للتنديد بالعقبات التي تعترض عمله. وأكد ماكرون أننا سنطبق القانون الجزائري لأنه أيضا ضمن المعاهدات الدولية التي صادقت عليها الجزائر، بما في ذلك معاهدة الحقوق المدنية والسياسية وجميع النصوص الدولية الرئيسية المعتمدة في الإطار المتعدد الأطراف والمنصوص عليها في القانون الجزائري. وإذا أدركنا أنه لا توجد محاكمة عادلة فسنقوم في ذلك الوقت بتنفيذ الإجراءات المناسبة لذلك أمام المحكمة العليا لحقوق الإنسان التابعة لمنظمة الأمم المتحدة، وذلك من خلال إحالة الملف إلى المحكمة العليا وأيضا إلى اللجنة الإفريقية لحقوق الإنسان والتي تعد الجزائر عضوا فيها. وفي الأخير شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. La chambre d'accusation de la Cour d'appel d'Alger a rejeté, ce mercredi, la demande de remise en liberté de l'écrivain Boualem Sansal, incarcéré depuis le 16 novembre dernier. Accusé d'atteinte à l'intégrité territoriale et à l'unité nationale, Sansal demeure en prison, une décision qui alimente les tensions entre Alger et Paris. Une enquête controversée. Les autorités algériennes reprochent à Boualem Sansal ses déclarations publiques ainsi que ses liens présumés avec le mouvement pour l'autodétermination de la Kabylie, MAK, classée organisation terroriste en Algérie. Âgé de 75 ans, l'écrivain est détenu à la prison de Koléa, après un court passage à l'hôpital. L'enquête s'intéresse également au virage idéologique de Sansal. Longtemps connu pour ses prises de position anti-islamistes, l'écrivain s'est rapproché de thèses défendues par l'extrême droite française, notamment sur l'immigration et la mémoire coloniale. Ces évolutions ont suscité des critiques aussi bien en Algérie qu'en France, où son œuvre divise. Réaction en France et à l'international. L'arrestation de Sansal a provoqué une onde de choc en France. L'extrême droite a rapidement mobilisé ses soutiens pour demander sa libération, tandis que le gouvernement français a adopté une position plus mesurée. Le président Emmanuel Macron s'est déclaré très préoccupé, tandis que Jean-Noël Barrot, ministre des Affaires étrangères, a qualifié cette détention d'inacceptable. Cependant, les autorités françaises restent prudentes, dénonçant une arrestation sans fondement sans pour autant heurter frontalement Alger. Le milieu littéraire algérien en émoi. La décision de maintenir Boualem Sansal en détention a également fait réagir le monde littéraire algérien. L'écrivain Kamel Daoud, autre figure de proue, a exprimé sa colère et son humiliation face à cette affaire. S'il dénonce une atteinte à la liberté d'expression, Daoud laisse également transparaître une lassitude face aux divisions politiques qui marquent l'Algérie. Par ailleurs, Daoud se retrouve lui-même au cœur d'une controverse. Il est accusé d'avoir exploité, sans autorisation, l'histoire d'une rescapée de la décennie noire dans son roman Houri, ce qui a suscité une vive indignation.